Anyang laki din! Apay, di ka agbalon iti pangaldawam? Ah, agbalo na, lakay. Anya nga iti kanagnoal daw no sanak ngagbalon. Anya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon iti natang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anyamot tenday ta asawa ti kagawad, kanayon anatang ti sidaan na. O, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan amabalin anatang ti balunok iti office, nakababain. Adamat beef ijay ref. Di ison ti balonom bakit? Uy, bakla, nagbalon ka kadi? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay day ta na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalo nak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iji kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito'y balon ko, friend. Sayang met no ada mabati. Katuan uray day ti balon ko, ibusan ta. Uwan gayam. Kunak man noon, diet ka. Ay, salbag diet. Ay, manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatang iti sidaywan, Sheila. Bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anatang da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito'y sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti natang akas iti sidayo anya. Anya mo tanday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabukob. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya niya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakayang... Ay, pakawanam. Wan nga rod. Limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalay ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana? Ay una yon. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tanda kita. Saan abali? Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akes. Ano pa yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabahuang. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katawa ak nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya?
Wala kay, ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit, ti si daak ama pa nagtrabaho. Ne, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apa yung kastamatan di awag yung kanyak nana? Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan maysa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanyak. Nalawag. Ani ha? Wan, Ma'am Teresa. Kasta Ka, anya nga ron tigatangan yaw, Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nga na. Kan, kumpletuan nyo ti Ricardo na Oo, sige. Mabait lang, wan. Wan gayam. Amangan no kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adalakok anatang, kapuros amin dagita. Ay na, saanan nana? Manipot nagtugaw nila kay ko kas kagawad, saan kaming agsid-sida itinatang. Ngamin, addan igatang miti karne. Saan min akayat tinatang, isulaang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isagpaw. Anya? Mala, yun ti karne agat-gatangak nana, di kay agbayag-bayag. Anyamot ni Nana Piling, ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsidsidaak itinatang. No way! Ang mga nuadda sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kan may sa, makadadaan lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat a karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka nun agsidsida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugay. Uwang nga raw, kasta unay matan alimas tuganda, manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao intun umay apa nagbubutos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngam no siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw, lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuan anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay una yan takasla rin baw. Kawamay, iso nga oray siya ka jak ibutos ti kas ka ni dadaw. Saan arumbang nga agturay manan iti barangay. Umadanin ti panagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga raw. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong-ungot ka man No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan ti tattao ang nakakita iti saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanya. Saanen? Ibagbagakit di adi da ibut-butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa na di a Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga magbagam kanya. Damdamag ka kaya? Saan mo?
Ibagbagak laang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga daw, panagbubutosan. In your dreams. Makabot-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos ko nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ura aglupisay ka dito isang wanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya, kasta timbagakan ka na jabak la? ay, wan lakay, yawanan baing. Ura di nak ibutos da jay, awan bibiyang ko. Hanya, kumadadya bakla kung para iti amin at tao dito barangay, amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niyang. Kaya ibagam pa saan ngagparparang kanya, mga nung madurab ko dadya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Ano yung baga orasyo, Di dak tulip-lipatan inton panagbubutos, Gawin jak malipatan. Ay, pangasyo mo tata ibutos dak manen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan ak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Ay, nasayat kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo dagiti dadal a panagpampanunot ti tataaw. Wayne, dagiti kasken ka nagkagawad laeng limbastugan. Nagkagawad ka unlay, ngimaton ti isbo, makaslarin bo. Iso pasensyakan kagawad di mo namnaman nga ibutos ka, ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga agtigar-gar ka ngay lakay. Relax ka kadilang. Masiguradok amay sa kakadagiti mapagasatan amang nga pa. Sapay lang ko Ang mga maatake ak sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumang. Ay, makapaulak talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsaludsudem. Doon niya tikat katawa Ay, nakita min ko ni Sheila Tirisol. Ay na, daksang gasat. Maikawalo kayo. Ex kagawad. Ha? Anyat ka't mo asawan, bakla. Di mo maawatan? Maikawalo kayo kunag. Kati may sa makapaalak, may salaang tilamang yo, iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Nagganasan George, I mean. Tapno amoyo, anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matindi ka tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lakay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay. Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan laang amay may sa ti aldaw. Ay, sa bagay Ay, danglayo dita apo. Danglayo. Libre ito. Ha? Jakilakla ko. Ay, di awanan bain abakla. Masipat ko lakit di awanan bain. Bakit? Ibaga man, tasaan dito'y asilig ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga noon, adda pumudot ti ulok. Ay, nakamatat day ta iti bunang.
Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam amon, naimasi si Daek, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan, makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laang aya. Sa bagay, kasla ka dagiti amok iti aglawlaw. Kita ekman, no aging gaita ket karnila tati si dada, itata na abak da. Shh, tumala ka man. Intun kwan mangeg na ka, amom lang arod. Di ore mangeg na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sida, awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad paila nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka ngagsidsida iti dilata, kas kadanateng, gapo, da igatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itata na abak, ay na, ay, may sapay ti lamang, nako, sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala, ituloy mo lata ti mangan, imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti sidami, dinakdakan, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti sidam? Sardinas. Ay, nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Dita ka manlangan? Anya? Kastoy abiyag, awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung atain nakpay la umutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Mapangkaumutang No, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngamano lang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangan. No pa utangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamutan. Anya, umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yaw no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaan pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laang ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel.
Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.